Tikulandireni nonse amene mukuonera Hope Channel Malawi ku programu yathu ya Talk to Hope. Programu ya Talk to Hope timalankhula ndi anthu osiyanasiyana amene achita zinthu zosiyanasiyana zimene inu mukuzidziwa. Ndi anthutu amene kaya ndi oyimba, kaya ndi alaliki, kaya ndi antchito zosiyanasiyana, kaya zamabizinesi, komano achita zinthu zolozeka mdziko muno. Timacheza nawo mpulogalamu imeneyi ya Talk to Hope. Tithokoze kwambiri anzathu a House of Men amene yayi amaonetsetsa kuti pamene tikulankhula ndinu, yayi tafunda ndithu bwino lomwe, tavala ndithu. Bwerani ku House of Men kuti mudzapeze masuta pamwamba. Lero tili kuno ku House of Men mmene yanati yayi tabwerani mudzacheze ndi mlendo ameneyo kuno ku House of Men. Nde mutha kuona iyayi kuti kuli katundu osiyanasiyana, ma necktie, masuti, sapato ndi zina zambiri zimene mungazipeze kuno ku House of Men. Dzina langa ndi Henry Somanje. Ndi tsiku la lero tikucheza ndi mmodzi mwa alaliki odziwika kwambiri mdziko lino la Malawi amene athandiza kutengera anthu ambiri kwa Yesu Khristu. Iwatu ndi Abusa Tony Yoram Nyirenda. Ndikulandireni, abusa. Zikomo kwambiri. Ndi dzina lanu kwambiri limakuti Ty Nyirenda. Ty enanso usadziwa kuti kodi Ty iyo ndi Timothy kapena Wyson. Tikumva kuti ayi, Tony Yoram Nyirenda. Kapena titani. Eya. Chichewa. Akakutana tumasiku. Eya, Chichewa chimakhala miranda. Tayamba nanji? Zinthu ngati zimene. Kuti Tony Yoram Nyirenda. Kwambiri anthu amakudziwani ndi Ty Nyirenda. Kukhulupirira kuti simakhala nazo zovuta kwampa. Iya, ine ndilibe nazo vuto. Zimachitirani bwino kwa ndinamva kuti anthu akuluakulu uno mmakanika otchula dzina lonse akuti mwana akotchula Tony ayi. Yayiwoniyo nangasi. Chikhalidwe, kodi chikhalidwe? Oho. Ubwere uja ndi kudzimva ukulu. Ndakula. Kuti ayi, Asandisewere. si size yawa asamanditole. Asamandisewereza. Makuti Tony, Tony njani? Simasewera. Koma Ty. Tiwa. Aha, chabwino. Ndino kwambiri anthu amafuna atadziwa kwambiri kuti kodi Tony, sinanga anthu amangodziwa munthu atakula kale. Kuti no tikuchokera kuti? Zoona kuti kudzafika apa munthu wayenda mtunda wanji. Wayenda mtunda wotani? Ndiye mwina tayamba chakuyambirirako kuti munthu andziwe kuti kodi Ty Nyirenda akuchokera pati. Eho, iya, dzina la Ty ro monga mwanenera kale ndi Tony Yoram Nyirenda. Amene yuyu ndi munthu ndithu wa magazi ofira. Udya nsima ndi Ya, ndipo amakonda matemba. Au, kodi matemba? Ndi therere lobala. Ndi mukazisakaniza dzimagwira. Iya, zimasakanikirana mmimba, mbale sitimazika pamodzi. Koma mkati. Koma mkati mune zimakakumana. Eya, ndiye ameneyo anabadwa mbanja ndithu la bambo ndi mayi Nyirenda, koma amatchedwa Yoram Daud Nyirenda. Bambo. Bambo, eya. Mayi ake amunthu muyankhula naye anati mati Anyazigambo. Anyaziyamba kumpoto tumeneko. Kumpoto. Ukangomva nya Nya. Chakuti. Komanso tikulowa China. Kodi kunkulowa chilenso? Pamene mwina zigawo Koma zina nyawo. Dabiti dabiti, ehe, che wakuti. Ndi chimodzimodzi ngati choncho. Anachanza. Ana, ehe. Zinthu ngati zimene. Ngati zimenezo. Tsono ife Anyazigambo ndi amayi, komano lawo lenileni anali Edith. Ndiye mudzi wakalero kutchula kuti Edith iyo panali pamatatalazi. Chipongwe. Yamakuti Edes. O, kunena kuti zimavuta siya mveke. Siyo ndichito. Simasewera. Amakuti, ah. Awa Edes. O, Edes. Koma ndi Edith. Ndikutchula ndimamveka ngati Edes. Edes. Nyirenda. Dzina nkusintha. Kusinthirana, eya. Ah, bambo kwawo Nkhatabe, mayi kwawo kumzimba. Ndiye malingana ndi mwambo wa kumpotoko nditi kwathu ndi kunkhatabe. Kwa bambo. Kwa bambo. Imapita kwa bambo. Koma ine potonsewo ndi makolo anga ndimati kwathu nkonseko. Konse konse. Nkhatabe ndi ndi mzimba. Mzimba. Ndi munabadwa ana angati mbanja mwanu? Maso enu ngachingati? Malume, kale lichatu kunali chonde. Mufunano mutchule nambala anu. Zomwe lero sizikachitika wamba. Anthu achitoti iyayi. Tinabadwamo na mkhwekhwe wana ana 10. 10. 10. Ine wa namba 9. Chakumapeto. Kumapeto. Akupita kokwangula. Munangachita sotsokana akangomaliza pa 8. Ipwi chakuti ineyo mukadasochesa naye. Ana 10. Ana 10. Ine wachinayi. Ine wa 9. Ndiye mng'ono wanga kati ndi mphanga wa namba 10 anamwalira kalekale ma 60 chakuti 1960 chakuti. Eya, nje mwana wanganso amene anati kuchoka iye ubwera ine anamwaliranso ma 1960 chakuti. Ndanangosira ine wapakati. Pakati. Ndamene ndilipo mpaka lero. Eya, pa 10 ipo anawo tatsala atatu. Eya. 7 adapita. Ndiye banja lathuli kumene tinabadwa ife kunali ndithu kachipwirikiti pang'ono kakuti bambo adakwatira mitala. Mayi anga ndiye anali akulu, mkazi wa woyamba. Ndiye adadzakwatiranso mayi wina. Ndiye kwa mayi wina konso kudabadwa ana. Kodi teniwa nga mayi anuwa? Amayi kwathu kokha. Mona ngati mwina muphatikizana. Iyayi. Tsono ndiye nawono nditi zifika mma 14. Mayiona nkhani. Ndiyeno bambo anali ampingo wa Black Man. Unamva kuti Black Man's Church. Black Man's Church. Wa makolo. Osati mpingo wa makolo. Komano makhala mpingo. Ndi mpingo wopembedza Yesu. Uchoti Black Man's Church. Koma anthu okuda ukawo. Malawi. Malawi. Kuche. Anthu umaupeza kwambiri kumpoto. Udakalipo pemba? Apo ndi apo. Black Man's Church. Black Man's Church. Ndiye mnali mpingo wa bambo. Mayi anali asisepi. Ndali Yesu amapita kwake. Ndi ayi mayi ndi amene amatitengana tonse. Kuti tiyenda uko. Nditi mapita ku Kuti awo akhale ndi bambo sizimakhudza. Eya, vayo amachita mwina chimene adalowera Black Man's yo. Mwina kapena chifukwa kumangololedwa zambiri sitikudziwa. Chifukwa mitala inaloledwa. Ndi Black Man's Church. Eya, bibidayo. Palibe vuto. Eya, makamwande abusa kongo. Gwaye, kulilongwe kuti mati gwaye, fodya. Fodya, Koma amachita kwa mphuno. Eya. Ndiyeno kwa banja lake nalo kuvutika kwambiri. Osati masero kuvutika. Bambo ankakonda kwambiri mkazi wachiwiriyo. Kodi muli ku Mzimba umenewu kapena ku Karonga? Kulilongwe. Kulilongwe. Ine ndabadwira kulilongwe. Amagwira ntchito bambo kapena nthawi imeneyo no atachita retire atasiya. Of course ankagwira koma anadzasiya. Amagwira ntchito yanji mwina ambuya? Iye anali clerk komano boma lake la ku Zambia anakhalitsa ku Ndola. Azibale anga ambiri wanabadwira ku Zambia. Ine ndi mpanga musimu ndi ndinadzabadwira kuno. Katiti mwayi kapena tsoka mnabadwira kuno. Kuno. Iya, umene ndi mwayi. Ine ndimakukonda tu. Kwambiri. Ndiyeno kukula kwathu tinakula movutika chifukwa bambo amasamala kwambiri banja linalo. Ndamene amatumiza ku sukulu ana umene kuifayi. Eya, padafika pakuti ngakhale chemwali anga akulu alipo amenewo ali ku Nkhorongo. Kusowa uniform yeniyeni. Ana sukulu anzawo kusonkherana nkugula uniform. Alinzathu avale. Sapato ndi ayi kunalibe nkhani ya sapato. Ndiye ndi mavuto amenewo kumasowanso chakudya. Ndimakumbuka kuti zimafika nthawi zina zogonera chigwada. Muchidziwa chigwada? Chigwada ndo chidziwa. Muchidziwa? Chigwada ndo chidziwa. Muchidziwa? Simasamba ujeni. Chinangwa. Chinangwa. Mutifusa. Chinangwa. Ya, inanga pa television madzati masamba sawawa. Mkulu. Chigwada ndo chidziwa. Chimenecho. Koma chimakhala bwino koma ukamachidyetsa ndi koma ime chacho. Kuchiphika chopanda ndi mchere wake, chidulo mumachidziwanso. Chidulo sumacheza. Kwambiri. Inenso tiungwambuyo. Hayi, mulikalelano, hayi, ndakuona mukuoneka choncho. Mumandipeputsa kuti Singaupepusi, fomboni oti ndiwakale ulipo, simukuona dazi. Basi, pamene inu simunayambi mtundu. Ya, mtundu ndiye kutero ife kumagonera chikwada. Mchere wake. Kwa chidulo. Ndiye ambiri achibale athu ambanja mwathu kwa maiko anamwalira, azibale angawo. Matenda ake ambiri kunali kusowa zakudya mthupi. Malnutrition. Ya, malnutrition ambiriwa. Kumwene kweke kunali kumayo mpaka na ine amene ndinadwalanso kwambiri. Kodi mwina amatisiya adakala chichepere ndithu? Komano chichepero wake ndikuti afika zaka 10, zaka 9, eya, 8 choncho, komano zakudya palibe, ena uti ana ting'ono-ting'ono. Eya, ndiye zinali zovuta kwambiri kufikira achimwene anga anali kudedza secondary school, nditadwala kwambiri kuti ali iyayi, afa ambiri, mkhanga yasapite. Anayisiya skulu ali form 2, ayi, atha onse. Ndana kupeza kantchito mtawuni ya Lilongwe muja, ndiwembo ndigulira mkaka, zitini za mkaka, zakudya kubweresa pasini, kathupi kwamba kusintha. Kubwera. Ali ndi mtenga dzikhalayi pamene ndapulumukira. Amandiuza makolo, ankatiuza ntero, ngakhale chemwali anga akulu anandiuza kuti pamafika poti ineyo no kukomoka lero ndikudzadzuka mawa nthawi tomwe. Chifukwa njala. Iya, apo nde kuoneka kuti tinaphatikizananso ndi matenda. Matenda enaso. Ya, ndiye koma zinapezeka kuti achimwene aja anadzabwera mu Blantyre 1969, ndi ananditenga kubwera kuno. Ndiye chibwerere ndi mu Blantyre muno 1969 mpaka napano. Mpaka pano. Eya, komano timapita ku CCAP ku St Columba uko. Mukhanda achimweneyo. Ndikukhanda achimwene. Ndi nthawi imeneyo maphunziro amayenda bwanji ino mudafika mbla? Iyi achimwene, inetu ndifake sukulu ndachedwa nayo, maphunziro ndalibe nawo ntchito, chifukwa ine ndakonda kwambiri masewera, ndi masewera ndakonda ine ndi ankhonya. Kalero. Boxing. Boxing. Tsono boxing yake sidafike penipeni pa chorus ya faina tomwe tammakwalala. Tinali ndi akulu ena ake timati Jambo Lilongwe kuna ya, ndiye amenewo amatiphunzitsa pa msika uja wakwakamba, pali msika musanafike ku msika wakwakamba, pali ground. Pa ground. Ground limene chalo timati mnapere muja, odi napere. Eya, pamakha boxing wene pa ati iwe basi wina anyamule chiklabu chidzi chatimafala kuchimika challenge wina alo, ndopeza kuti ine andituma kunsika kwagula ndiwo. Kuima pamene. Basi kuima nane kuchivala tigogodane. Ndiyeserepa. Ndiye ayi, timakonda zimezi cha, eya, ndiye Skulu mmene mwikuchedwa. Skulu na Yayima. Yayima, unyamuke udzikasewera ndi apakati osakalowa mkalasi, nadzaitidzumukira mochedwa nzeru, maganizo onatamba kubwera kuti ndikupanga chani, nkusiya boxing ija, ndikusiya zonse zija, ndikuyamba skulu komano mochedwa. Mochedwa. Tinakonda tima youth rally tija, timachita tu youth rally kamwidziwo. Anthu sija mavala matishi, amvala matishi. Mbali ya mabanzi. Zonke saba. Ati timamva mbuyo. Ndi stonken. Stonken. Anosa tori stonken yanena sokotio. Waona werepo. Ndito. Ere. Aliko basi. Makonda zimene chafu nda skulu. Panali chidwi palibe. Panalibepo chidwi. Ndiye kufikira nthawi yakuti dadza mkazi na ine basi ndizingopanga mabusiness, ndiye ndapita ku Portland Cement yomwe muti Lafarge. Basi no ndadava ndiyambe ganyu, nditolera ndrama, ndiyambe mabusiness. Bambo anandilemba ndina. Ndinakweza matumba a simenti kuyambira mawa fika 12 kumene anandipwetekera, ndati iya, ndadzisiya, kubwereranso. Mafuna mpeze mpamba. Mpamba tataya. Ndiye tsiku limodzi basi. Iya, matumba a simenti ni bano. Alanga machokero box. Ah. Mali ndikaheda. Kodi thumba ungalichibule? Ndiye pamene nonajamba magazi, koma ndipanga chani? Koma nkuti nditasinkhuka ndithu. Eya, ndiye pamene no maganizo oti iya, ndiganize za sukulu adamba kubwera. Ndimathokoza kuti achimwene anandipiririra, komano hayi ndithu zinali bwino. Zinaenda. Ana andipirira, sanandinyanyale kuti ndikupanga zimene sukulu sindikulimbikira. Iwo anapitirizabe kumandilipira school fees. Eya, kufikirano kuti tinatayambano nakusi munthu ndikuoneka kuti ndikusinkhuka. Ndi alamu basi tinamba ngati osamagwirizana kwenikweni. Ndiyenonso nthawi imene iyoyo ndikuti ndayamba kukonda zopemphera, ndasiya zina zicha. Ndiye timapita tima fellowship groups, kunali Nkolokosa Fellowship. Ndimaijoina imene ine ndikuchokera kuchitawe, ndibwera bwera usiku, ndiye kuti andikira kenaka nditsegulire. Tsiku lina mpaka pamene padandiopsa kwambiri, incident inali yakuti tunaja nandisungira chakudya. Ndiye mmene ndidati ndiyambe kudya, ndatema mbamu ndikususa, kuyamba kudya, nachekedwa ndikaglasi palilime, magazi ndithu. Kudzachiravula chakudya tere, ndikuona muli timaglasi tambiri, kuikanyanga nsima muli timaglasi. Sinapitilire kudya, ndakuti kadakha ulendo umene. Ndiye Mulungu wandipulumutsa mwambiri. Eya, ndiye ulendo wanga umenewo mpaka nakudzafika pakuti ino ndatsimikiza zakuti ndikufuna ano ndithu ndizichita za uzimu. Chabwino, tisire pamenepo kaye kuti mwatsimikiza, chitsimikizo chisanabwere zinakhala bwanji mbuyo, tibwererenso kwambiri. Koma panopa titapita kaye ku break yathu. Walk in as a man. Come out as the man. House of Men, the best look is what you get with us. Trusted by every suit lover, the smartest choice for any occasion. We stock high quality products with flexible payments. We also sell shirts, shoes, neckties, and more to go with your suit. We're in Bata House next to Amaryllis Hotel in Blantyre. House of Men, we are the feeling that you get when you wear the best suit. House of Men, look good, feel great. Chabwino abusa, ndiye mwakamba kuti ayi, nthawi imene mutayamba kupemphera, kuyamba kukonda za Mulungu, mapita mafellowship zina zotero. Kono mwina tisanafike kumeneko, inuyo mmene mmakhala ngati mwana umafika kusinkhuka, mafuna mutadzagwira ntchito yanji? Ah, malume, ntchito imene inkandipatsa chidwi kwambiri kuti ine kumtima mbee, usilikali wa nkhondo, ame yachimwene. Soja. Soja. Akamati ine kumtima mbee, nakasiti mazionera ku youth rally kuli ku stadium uja. Akamadumpha ndege. Zimezichazo ku antazina amamanga chingwe mu stadium uja, Kamuzu Stadium. Mukaona ku gate, kufupi ndi ku gate uja, kuli chinthu ngati tower chachitsulo mpaka mmwamba. Amamanga chingwe kuchokera paja mpaka na ku ground, ndi amasesereka apa, ndi amene paja atanyamula china chikuyaka ngati moto, chikutuluka utsi mpaka pansi. Mpaka pansi. Ndiye ukadzaona ame aja kama macho nthawi imene timachita, timanenerera zathu ifeyo. Timati, "Eh, hands up. Hands up." Yapere. Kuponda kubaya kuzula, kuponda kubaya kuzula. Mwata ine mdzalo. Ah, da, da, da. Ndi zinosemphani pati? Ah, malume, zimene zikuti dzindisemphe. Ndi mayitanidwetu amene Mulungu anabweretsa kwa Koma munatsala pang'onong'ono ndi Ndithu, ndikalowa. Ndikalowa mmene. Iyi ndatambasi ntchito si kuponda, kubaya, kuzo. Aha, ndikagwira imene. Iyi ndikagwira. Ndinu mwachoka maganizo amenewa oti ya ntchito ya usilikali yalephereka, nkubwerano mwinano kumbali imeneyi ya zaubusa. Kuti muganize zodzakhala mbusa, zinayambira mbuyo kapena zinangochitika? Ehe, malume, chinthu chidambira mbuyo komwe kwana Mgwagwa, ndikunena kucha kulilongwe kale ma 60 Kale. Komano sinimati nimaganizo zenizeni zidzakhala mbusa, koma ubusawu mandisanga mayi akatitenga kupita ku chalichi ku CCAP, ndi ndikaona reverend aja alalikira pasinenezo pandigwenda, ndikachoka pacho makayerekeza kunyumba tembeneka mitima. Mawu asaliso amenewa. Ya, timauta bwana naneso. Ndiye pakhomo pathupo kwanamgwagwa panali bonongwe wambiri, ndiye ndimanditenga bonongwe uja ngati akhristu mchalichi. Wayala choncho. Ndimamuyang'ana. Mwatabatizidwa. Ndibatiza bonongwe chaka chake chi basi. Ndiye ndabwera kuplanta kuno nkulowerera nkuzisiya, koma ndidadzayamba kumalota maloto pena ndikulalikira, ndikupanga zanga zolowererazo, kundikusuta foni yakwamula mmowa zonse zija, komano ndimalotabe zauzimu. Maloto pena ndikulalikira, atembenukani mitima, anthu akumandimvesera basi, komabe zimangopita. Pena ndilote Yesu akubwera, dziko likutha basi. Anthu akuthawa. Anthu basi, ine ndisakuganiza zimene. Ndiye ndili ku CCAP kuja ndadzabatizidwa ndi a Reverend Cedric Nkunga, anali achikulire nthawi imene. Kale kale. Kale. Koma mwina ndisadafike kumene, ndili kupanga zanga zolowererazo basi, ndi pameneno maloto amachulukitsa kwambiri auzimu. Ndi tsiku linaganizano zopita ku St Columba basi, kukalowa ntchalichi basi. Ndi kunali mlaliki anachoka South Africa, dzina lake Harold Monanyane, ndiye anadzalalikira kwambiri ndikuchita appeal basi. Ine kudzipereka pamodzi ndi anthu ena, ndikuyamba class timati catechumen class, ngati ija timati Bible class. Ndiye anadzandibatiza. Atandibati kubatiza uja wothira pamutu, ndiye 1977 kunabwera abusa akapengule, timati Reverend Kapengule, anadzatiphunzitsano uphunzitsi wa Sunday school. Koma fellowship aja ndikuchitabe, ndiye namba kuphunzitsa Sunday school, kenaka namba kuphunzitsa catechism class, ngati Bible class. Anthu ofuna ubatizo. Ofuna ubatizo. Ndi nandazinzanga kumene timaphunzitsira limodzi, ena ayiwo ndi Pastor Mnyenyembe aja. Aha, ali konko. Efeso tili limodzi ku St Columba. Anali ya student. Iya. Amuli limodzi. Tili limodzi, tikuphunzitsira limodzi Sunday school. Maphunzitsa limodzi, ehe. Eya, ndiye 1979 ndidadzalota maloto. Nthawi imeneyo ndikupanga skulu pa ujeni, pa Soche Adventist Primary School. Ni Sunday 8 school nachita weni pajapa. Ndiye nali ntalemba mayeso anga ujeni a primary Sunday 8 kubo aboma, komanso timalembaso a mission. Eya, ndiye kunadzabwera maloto usiku umodzi. Ndalota maloto atatu. Maloto oyamba ndinalota Yesu wabwera, wayima chonchi, ndiye tikuyang'anizana maso ndi maso. Ndiye Yesu uja amayankhula kwa ine, koma sindimamva mawu, ndimangoonera milomo kuti akuthandaza chakuti. Ndiye ine poyankha ndimangoyankha kuti, "Inde, ndikachita, Ambuye, ndikachita basi." Kenako ankhangati watsanzika, anangotembenuka kangati akuyang'ana uko, ndi anambokwera, mangokwera osati kuyenda. Koma kupita. Mumavomera chani mmene mati inde? Chimene ndimangowerenga milomoyo kuti amandiuza kuti ukadyetse nkhosa, ukalalikire uthenga, uchite zimene ndikufuna ine. Ndili ndimavomera ngakhale sindimamva mawu, koma paujeni. Panga read Ndimachita read, ndakundiuza chakuti. Ndiye ine kuvomera kwake kunali kumeneko. Ndi atanyamuka ule, ndeni mayang'ana choncha kukwera, adafika mmwamba, kunabwera mitambo kuchokera kumanja ndi kumanzere, mitambo ije mabwera choncha, ndiye nadzangokumana ndikumphimba Yesu. Ine nkudzidzimuka pompo basi. Sizinakhale ngati kanthu, zinangondisangalatsa kuti andalota Ambuye. Tulo tinabweranso usiku omwewo, ndiye ndinadzalota kamvuluvulu akubwera, kamvuluvulu. Ndiye ndimati ndinthawe, ndinakanika. Ndiye anandipeza mvuluvulu kuchita swinging ndikundinyamula, ndiye nkumaona kuti ndikupita kumwamba, wakumwamba ndithu. Kile kuona ndafika dziko lina, nkumati ineyo ndimati ndafika kumwamba, kutulo kucha kuno kumwamba. Ndiye sinaone zambiri, ndangoona ngati phiri. Ndiye mphiri muja munatsika mtsinje kuchita meandering kotakota mpaka pansi pa phiri pa tsinde ndikupanga damu. Ndiye ine ndali mbali mwa damu muja, ndiye ndamva mawu amphamvu: "Amene alowe m'madzi amenewo wabatizidwa." Koma kumbukira nini, nabatizidwa kale othera pamutu. Ndiye ndinayang'ana kuti ndione wayankhulayo, sinamuone. Kenaka ndinaona anthu akubwera, ena avala zakuda, akulowa mdamu muja, akamatuluka mmene muja avala zoyera, akubwera, alowa mmene muja avala zoyera. Ine ndili mphepete mwenimweni mwa damu, kuti ndilowe kanika, miyendo kuuma ngati ayikumbira pansi. Kenaka ndakudzigwedeza, kudziphonyera, kuchita kugwerana, ndagweramo mdamu muja. Potuluka mmene muja ndapeza ndavala mkanjo woyera, ndili ndi korona wa golide pamutu. Korona madziwa, ngati crown. Wapamutu. Ndiye ndikutuluka, kupeza kuti nthawi imeneyo ndikuona nkhosa zambirimbiri, zonse zinali za size imodzi, zonse colour imodzi, brown. Ndiye inenso ndakwera pamwamba pa nkhosa, ndodo ili manja, ndikuweta nkhosa zija. Ndiye ndimaona kutali, ndimaona msipu wobiriwira, komanso ndimatha kuona kuti kuli madzi kuti nkhosa zikhoza kama. Ndiye ndikumapita nazo, ndikuyandikira kumene kuja, kudzidzimuka. Kugwirizana ndi mawu aja kuti sankhosa. Pamene paja tsopano ndi pamene pada eya zinakhanga ziyamanduza Yesu zija. Tsopano ndaona usiku omwewoto, ndi pamene nadzamba umaganiza kuyeni papa, ndikuti ndikuyitanidwa chani? Madzifunsa, ndikuganiza choncho tulo. Maloto achitatu, ndiye ndidalotano munkoloko. Ife timakhawa chitawira, koma kunkolokosa kuja anthu akuthawa, akufuula. Pothawa amati, "Nthawi ya mavuto yayamba, nthawi ya mavuto yayamba, thawani, nthawi ya mavuto yayamba." Ndiye anthu anakuthawa chigulu. Chipwirikiti. Akuti nthawi ya mavuto, tithawe. Ndiye inenso natuluka mnyumba muja, nanisadamvepo kuti kudzafika nthawi ya mavuto. Natuluka mnyumba muja ndikwajoyina anthu aja mchigulu muja, mwakuthawira limodzi, nthawi ya mavuto. Ndi kumene timalowera ndi kunkhalango, kuchire, ngati lero amati ku country. Ndi timathawira kumene kuchire. Kuchire, ndi kudzalowa mnkhalango muja. Ndi chigulu chonse titalowa mnkhalango muja, sindinachionenso, ndali ndekha mnkhalango muja. Ndi anthu aja ali kuti? Nditadzayang'ana chonje, ndaona muli chalichi chili kunkhalango komko. Chalichi chinali chopentedwa lime ya white, malata anali asbestos. Madziwa malata asbestos? Ngati ngati zipale, ngati mapale. Ehe, ndiye pakhomo paja panalembedwa kuti Seventh Day Adventist Church. Mmaloto mmene? Mmaloto, kuchire kuja. Ndi pameneno ndimadzamva mawu amphamvu ngati omwe aja anandiuza kuti alowe m'madzi awo abatizidwe. Ndiye akuti, "Lowa mmenemo," kuti ndilowe mchalichi. Chalembedwa Seventh Day Adventist. Ine kutembenuka kundiona kuyankhula usamuona. Ananenanso kachiwiri, lowa mmenemo. Kuzatembenuka usamuona. Kachitatu kunenanso, basi nakuti ndingolowa. Kungolowa nchali chimuja kudzidzimuka ina basi. Ndi pamene ino napangira chitsimikizo, ndati Ambuye afuna kuti ndilowe mmenemo. Chabwino abusa, tisire mmene papa Chabwino. kuti sabata yamawa tidzamalizise nkhani yathu. Zikomo kwambiri. Tathokoza abusa. Zikomo. Yeyi, mmene motu ndi mmene tachezera ndi abusa Tony Yoram Nyirenda. Nkhani yathu idakapitirirabe. Ehe, ndi nkhani yayitali yoti timve bwinobwino moyo wawo wonse kuti kodi achokera kotani, nanga pano ali potani, akulowera kuti. Mulungu amakhala ndi ulendo mmoyo mwa munthu wina aliyense, amadziwa kuti ayi, anachokera apa, pano ali apa, tsogolo lake liyende motani. Nde sabata yamawa tidzapitirize kucheza ndi abusa Tony Yoram Nyirenda mpulogalamu yomweyi ya Talk to Hope.